Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хьоме вежарий, хьоме йижарий. ХӀун хьал ду шуьга, могуш Ӏай? Цхьа видео йинера вай. Цу оцу пранговый махкахь хилла долуш долу хӀуманах лаьцна. ТӀаккха цигахь и Делан мостагӀа тӀера корта баккхар, цунах лаьцна, иза верах лаьцна. ТӀаккха цу юкъана вай къамах волуш саг хьакхаваларна, цунах дистхиллера вай дуй. Делахь, и видео цхьацца бахьанаш долуш чукхуьйсина яц вай. Яра къамел суо хьакъ ву аьлла хеташ деш дац ас, я суо цхьаннех тӀех Ӏилма дан аьлла деш дац, сол боккхий Ӏелим нах, сол хьакъ долуш болу нах а бу. Делахь а тахана окху чу кхидерг вай дийцуш хилча, окху интернет чу Ӏа а хевшина, грубо аьлча, болтать вай деш хилча, меллаха а хӀума дийцуш. И блогерш хуьлийла, я кхиберш хуьлийла, меллаха а урх тема хьа а лаьцна йийцуш хилча, тахана суна массо а бусурба сагана шен волу-волчу метте тӀехь ду аьлла хета, яра хӀума дийца, оцу Делан мостагӀашна, оцу керста нахана ала дезаш дерг алар, иза дуккха а тӀехь ду аьлла хета суна дуй, хӀунда аьлча кхидолуш долу хӀума вай окху чохь дийца. Цундела иштта меллаха а дог лозуш волу бусурба саг оцу хӀуманна вистхила веза аьлла хета суна дуй. Яра ас мел дийцича а суна хетарх, яра хир доцуш хӀума дан, делахь а иштта хилча дика хир дара аьлла вай хьахадо яра дуй. ТӀаккха хӀинца и дин долуш долу хӀума дийцуш, и хилла долуш долу хӀума нийса дац, хӀара дан ца дезар, иштта дан ца дезар, вай халонгахь ду, вайна къаьхьа де дийр ду, вайна депорт йийр ю, цигара нахана и бале дер ду, бусурба нах цара битур бац, къаьхьа де дийр ду, ши къемат де дийр ду бохуш нах бу вайна тахана. Баьржана, тӀаккха динехьа Ӏамийна бохуш нахана бевзаш болу нах бу уьш, уьш боцурш уггара а цецвала хӀума хӀун ду хьуна аьлча, и хӀума дийцуш цхьа блогерш бу. Блогерш бу. И хӀума дийцуш охьахевшина нах а ша шайна хӀума ца довзарах терра, шайна Ӏилманаш ца довзарах терра нах тилош ду, и цара цхьаъ дийца моьттуш. ТӀаккха и хӀума динаца мегаш ду я дац аьлла долуш долу хӀума хьахор ду вай, иза бух болуш ду я дац, я кхара ма дийцар де, пайде, буста безар цигахь, я кхара ма деза, кхара ма дийцар оцу велла, оцу хьехархочун, оцу боьха хӀуманна кадамаш бан безар цигахь, я цунна доӀанаш дан дезар аьлла хьахор ду вай, иза хӀун хӀума ду, мел гена бу уьш оцу хӀуманна санна динанна а, шайн жахӀлаллах дуьзина церан дегнаш а, оцу кийрахь дойла иза хаалург уггар хьалха, уггар хьалха, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах кхерадина волуш волу саг, цунах къа дийхина волуш волу саг, цуьнан куьг цунна сий тӀе кхийдина волуш волу саг, иза иджмаӀан, берриг уммат Ӏелимнех барт ма хилла, иза вуьйш ма ву аьлла. Дерриг уммат Ӏелимнех барт ма хилла, иштта волуш волу саг вуьйш ма ву аьлла. Саббе, шатме йина волуш волу саг. ТӀаккха сабба бохуш долуш долу дош, шатм бохуш долуш, къа дехар, цунах боьха мел дерг дийцар, цуьнан сий тӀе кхийдар кхин хӀума ду, истихза, цунах кхарадар кхин хӀума ду. Истихза бохуш долу хӀума, иза кхин хӀума ду. Цу юкъахь башхалла ю. ТӀаккха Ӏелим наха олучу хенахь сабб аьлла хьахадо. Муха тахана саб юкъа доьдуш ду, иштта шатм юкъа доьдуш ду, тахана цара и карикатураш, и сурташа дехкар. И сурташа дехкар, цунах кхарадар ду иза. ТӀаккха истихза бохуш долуш долу хӀума, иза герга ду эцу хӀуманна, делахь а, и дерриг а маьӀна чулоцуш дош дац иза. Делан Элчан заман чохь истихзаъ хилла, амма сабб хилча, шатм хилча а, бусалба наха цунна гуттар а чӀогӀа сутарло еш а хилла, оцу хӀуманна тӀехула жоп хоттуш хилла. Иза дийцург дац вай, тӀаьхьо хьахор ду вай цуьнан хьал, делахь жимма тӀаьхьо билгалдоккхур ду вай иза. ТӀаккха и наха, хаало вайна, иза мегаш дац, хӀара дац, важа дац бохуш. ТӀаккха вай ма-аллара, бусалба нахана барт хилла, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе кхийдина волуш волу сага, иза вуьйш ву аьлла. Иза керист валахь, бусалба валахь. Цхьа хӀума ду, бусалба нехан паччахьаш белахь, бусалба нах чекхйоккхуш ю и кхел. Бусалба нехан паччахьаш болуша, бусалба нехан оцу хӀуманна хӀума дан йиш яц. Делахь тахана долуш долу хьал, иза бусалба нехан паччахьаш шайна ма-товв хӀума чекхдаккха, кхел чекхъяккха йиш йолуш бац, я шайна ма-товв дӀалела йиш йолуш бац, я берриг ислам дино бохуш долуш долу хӀуманна тӀе лаьтташ а бац. Иза цхьанне а ца дийцича а вайна массарна а ховш ду. Цундела иштта йолуш йолу кхел бусалба нехан паччахьаш чекхйоккхуш ю иза дуй. Иштта зимми, я ал-муӀахӀид, бусалба нехан куьг кӀел волуш волу сага, нагахь санна Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сабб цо йинай, сий тӀе кхийдинай, бусалба нехан динехь иза вуьйш ву. Къовсам бан Ӏелам нахана юкъахь делахь а, цхьаболуш болу Ӏелам нах аьлла, иза вуьйш ву аьлла. Иза вуьйш ву аьлла. Я барт бина болуш волу, барт, хьо цхьана сагаца барт бина-кх ахь, договор олу цунах. Ахь и барт бинехь а, нагахь санна иза Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сий тӀе кхийдина, иза вуьйш ву. Вен везаш ву иза бусалба динехь, ницкъ кхочу метте цуьнан тӀера корта дӀаяхийта езаш я дац. Иза иштта ду. ТӀаккха охьахевшина Ӏаш бу вайна цхьаболуш болу блогерша, шайна ховрг ца ховрг дийцуш. Дешначарел тӀеха а кхийсалуша, цигахьа, хӀун ю иза, зеда доккха долуш, пайда бан а бац, тӀаккха иза героизм яц, иза терроризм я бохуш. Аллаху акбар! Валлахи, ас Аллахьаца дуй бууш ма боху, шу ийманаш шеконе ма ду шуна. Аша деш долуш долу ламаз шеконе ма ду шуна. Аша кхобуш долуш долу марханаш шеконе ма ду шуна, дац. Аша луш долуш долу сагӀа, иза шеконе ма ду шуна. Шу и къамел деш, шу мел бу, шу мел бу? ХӀунда аьлча, уггар хьалха вай цхьа хӀумма а ца дийцича а, иза Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе а кхийдина, цунах карикатураш а йина, цундела вийна ву иза. Уггар хьалха Делан Элчан сий дожийначу метте цуьнан сий айдеш дӀадоладелла хӀума ду иза. ТӀаккха кхин хӀума дацахь а, иза цо нийса ца дина баха, вай меттанаш ле ца дезара, меттанашна иза аладала ца дезара. Делахь тахана дукха бу вайна, дац, и къамелаш деш. Къамелаш дарма со цец ца волар дуй, царна тезет хӀиттош. И цо динарг терроризм ю бохуш. ТӀаккха и кӀант террорист ву бохуш. Валлахи, шул доккхий террористаш ма дац. Шул доккхох дац, бандиташ ма дац. И къамел деш шу мел ду? И къамел мел деш шу мел ду? Шайн Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сий тӀе кхийдина волуш волу саганна кадам беш бу шу дуй, шуьга дин ма дац шуьга. И къамел мел ду, шуьгахь дин дац шуна дуй. Шу динна ши копейка маха болуш дац шуна дуй. ТӀаккха кхин къамелаш ду хадаш доге, СаӀд, хӀун ю иза, КаӀб ибн ал-Ашраф бохуш верг, иза Делан Элчанаца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, барт бина вер, жуьгтихар вер иза, цундела иза Делан Элчан сий тӀе кхийдаш хилар бахьана долуша вийна бохуш. Хьовсал, догӀа дахарш. Уггар хьалха КаӀб ибн ал-Ашраф бохуш волуш волу цхьа саг, шаӀир хилла иза. Бейташ олуша, сага хилла иза. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иза сийсаза веш, сийсаза веш, цунах бейташ йохуш хилла цо. Иштта асхьабаш сийсаза беш. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен асхьабаш вовшах а тоьхна, цаьрга аьлла цо дуй, шена КаӀб ибн ал-Ашраф корта хьабахьар бу аьлла. ТӀаккха Мухьаммад ибн Маслама бохуш волуш волу сахьаби коьрта волуш сарият тоба яхийтина, оцара хьа а беана, КаӀб ибн ал-Ашраф бохучун корта цунна хьалха охьабиллина. Уггар хьалха и хӀума Бадр тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа хилла ду иза, муьлхха, хӀун ю иза, сират хуьлийла, и тарих жайна чохь хьаьжча, иза карора а ду, и къамелаш дешчарна дуй. Иза Бадр тӀом дӀабаьлча хилла ду, тӀаккха вайна ма хаъара, Бадр тӀом дӀабаьлча бусурба нехан жуьгташца царна цхьа барт хилла а бац, я цаьрца цхьа алар-дийцар хилла а дац. Иза жуьгташна юкъахь Ӏаш хилла, ша жуьгти а ца хилла иза дуй, цуьнан нана хилла Бану Надир бохуш долу тайпана юкъера ду. Цундела и къамел дара, иза нийса дац. ХӀунда аьлча тарихана гахь нийса ца доху. Цаьрца барт хиллехьа, вай хьахийра, муӀахӀид иза валехьа, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе иза кхийдинехьа, иза вуьйш ву аьлла. Иза вуьйш ву аьлла, Ӏелим нехан цхьайолчу метте иттифакъул Ӏулама олу, Ӏелим нехан барт ма хилла аьлла, далош ду иза дуй. Цундела окху дин чуьхьа, окху дин чу барт хилла, охьаоьттина, Ӏодиллина шарӀ ду, Делан Элчан сий тӀе кхийдинарг, иза муӀахӀид валахь, зимми валахь, иза милла валахь, иза вуьйш ву аьлла. Иза вуьйш ву аьлла дуй. Цундела цхьа масалш тамашийна ма кхийлат дуй. ШолгӀа, и мегаш хилар, и дан дезаш хилар а хой гойту вайна Абу Дауда хьадийцина долуш долу шина хьадисангахь. Цхьа аӀма, бӀаьрзе саг хилла цуьнан, цхьа зуда хилла-кх цуьнан, даиман Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كانت تشتمها وتقع في عرضه бохуш, كانت تشتمه وكانت تقع في عرضه. Готтура Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сий тӀе кхийдаш, цунна къа дехуш, цунна иза сийсаза веш хилла и зуда оцу бӀаьрзе саге. ТӀаккха дӀалеллина цо, и човхийна цо, Ӏад Ӏаш ца хилла иза дац. Юха а цхьана буьйсанна Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе кхийда йолаелча, оцу бӀаьрзе саго шен зуда урс хьаэцна, гайнах урс тоьхна йийна цо. ШолгӀа дийнахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и саг хьа а кхайкхина, оцу зудчуьнан чӀир ца эцна. ХӀей, чӀир ца эцна, чӀир ца эцна бахар ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен сий тӀе кхийдина волуш волу саге цӀий хьоналла дина бахар ду иза. Шен сий тӀе кхийдина волуш волу саге цӀий хьоналла дина. Иштта Абу Дауда хьадийцина хьадисангахь деана ду, цхьа жуьгти хилла, жуьгти зуда хилла, Делан Элчан сий тӀе кхийдаш, къа дехуш, цхьана бусурба стаго иза лекаш Ӏевдина йийна иза. Лекаш Ӏевдина йийна иза, тӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан цӀий иштта хьоналла дина, цунах чӀир ца оьцу. Цундела аша дийцаш долуш долу динаца, аша дийцаш долуш долу динаца мегар дац, цӀий эца мегар дац, саг веа мегар вац, амма Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дена долуш долу динаца дуй, Делан Элчан сий тӀе кхийдина волуш волу саге корта тӀера дӀабохуьйтуш бу. Аша ислам дин дийцарна бу, но аша муьлха дин дийца суна ца хаьа дуй, и къамелаш деш болчарна дуй. Ислам дин чу-м дац аша дийцаш дерг дуй. Шайн цхьа кхин дин хир ду шуна дуй. Шу ма чӀогӀа охьаховш дац, пайде, зе дустуш дуй цхьа, запись еш, яьхна запись а еш дуй, цуьнан и зе хир дуй, пайда хир буй, хӀара хир дуй бохуш. Уггар хьалха вай дуста дезарг хӀун ду? И кӀант 18 шер ву, жима ву, и хила долуш долу хьала, иза муьлха паччахьна хиллехь а, цунна я Ӏахд хӀун юй, я цхьана керстанахаца барт бина буй бохуш долу хӀуманаш шен эгӀазга вахача саг, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, саг эгӀазга вахача, цу хенан чохь и хӀуманаш дагадовр дара аьлла суна ца хаьа, ца хета дуй. Суна дацара, муьлххачунна а дацара дуй. Я кхин болчарна а дацара иза. ТӀаккха хила долуш долу хьала, Дина цо шен Дала Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ревность йолуш хилла дела, шена Дала Элча дукха везина дела дина. Ца дина дера, хьой-сой санна ша хилла дела. Хьой-сой санна хилахьара, кхузахь чохь Ӏийр вацара, динарг а емал а веш. Цунах хьадолуш долуш долу зе, пайде ца дуьйцу вай. Хилла долуш долу хӀума хилла делла вай бохуш дерг хӀун ду? Эцу хӀуман, и хӀума кхин а бех ма де боху вай, кхин а оцу керста нахана охьа ма теӀа боху вай, вай бусурба дойла хаийта боху вай, гӀуллакх гӀуллакхана даьллачу заман чохь вайна хьалуш йолу кехаташ, вайна цара хьалуш долу ахчанаш а, вайна Дала Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий лакхох доцийла хаийта оцу керста нахана. Тахана цунна митингаш ма йина вай, цунна митингаш ма йина вай оцу боьха хьехархочун. Тахана цхьаммо хӀунда ца боху вай, дац, ма е хӀунда ца боху вай, оцу Францига хӀунда ца боху вай, карикатураш ма е, тхуна юккъахьа зулам ма де, вай дика бертахь Ӏаш ду, и хӀума ма де хӀунда ца боху вай, тахана цхьана стага ца боху-кх, французаш шаьш бу-кх шайн маттахь къамел деш, и карикатураш ма е бохуш. ТӀаккха тахана вай охьа а хевшина дац, терроризм ю, шу дукха дахар, шу бусурба нах, шу керста нах, шу реза дан бан гӀертарх, шуна керста нах, шу баларх, шуна реза хир бац шуна. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Ма боху, шуна жуьгтий, керста нах реза хир бац шуна, шу церан динехь дирзича дерзалц, шу жӀараш коча а хуьйхкина дӀадолалахь, тӀаккха шу цара къобалбийр бу шуна, тӀаккха а шу цара къобалбар шу жӀаьлех долу сий долуш хир ду шуна, дуй? Формальность лело еза, хӀума ца далийта хьовса беза, иштта долуш долу хӀума кхечу кепара дерза хьажа веза, делахь а дин бӀогӀамаш тӀе ма кхийда, шаьш цхьаъ леладан моьттуш, дозанаш хададо аш шаьш къамел дечхьана, дуй? Вай хӀуъа дийцича а, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай хастам бан безаш ма ду вай АллахӀан, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий ларйина аьлла, вай цара махках дохахь, вай цара юханехь Сибире дӀадохуьйтахь, АллахӀан хастам бан безаш ма ду вай, вай Делан Элчанан сий ларйина-кх вай, Дала вайтина хайрул халкъ, дуьненан уггар гӀолехь волуш волу стагана сий ларйина-кх вай. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», аьлла, Дала хьастийна волу, хьо оха Ӏаламашна къинхетамна бен вайтина вац аьлла волу, сийлахь веза а волуш волу, вай Делан Элча мила хаа, вай синошна а, вай дезалла а, вай махкалла а вайна иза везах ву, цуьнан сий ларйина аьлла, валлахӀи, вайна хила долуш долуш долу зе вайна гӀолехь ма ду шуна окху дуьненал, окху дуьнен мел долуш долу хӀуманал а, валлахӀи, ас АллахӀаца дуй ма бо шуна, дуй? Цундела доха ма доха, валлахӀи, вай къам дац махках даьккхина, оцу гӀазкхаша хӀаллакдина, цара ца лелош хӀума ца дитина, амма, валлахӀи, вайн къоман юкъара дац, цкъа къа багара дӀадаьлла ма дац шуна, цара хӀуъа хало тӀеэцча, ашхӀаду ан ла илахӀа иллаллахӀ ва ашхӀаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ. Вай хӀаллакдеш, вай маьженаш йохуш заман чохь, вай Делан Элча вай сийсаз ца вина шуна дуй, вай дӀакхелхаш болуш болу къонахаш, Мухьаммад бакъ ву, иза цӀена вайтина волуш волу элча ву, АллахӀе лай ву бохуша, Далла дуьхьал ихина шуна, тахана ма дохийша бусурба нах. Доха ма дохийша, валлахӀи, АллахӀе кара ма ду шадерг а, АллахӀ Дала совцор ма бу уьш, тахана вайга доьналла доцуш, вай къонахалла вайга ца тоьинехь, АллахӀ Дала совцор ма бу шуна уьш. АллахӀ ма ву шена малик а хьалхийцаш верг. ЯлхалгӀа долуш долуш долу ийман бӀогӀамах ма чӀогӀа доьхна хьийзаш ду вай. الإيمان بالقدر خيره وشره. Кхелах тешар. Доьхна долуш долу хӀуманах тешар мича дахана вайна? Ма чӀогӀа цунах долуш долуш долу зулам хир ду бохуша, ойланаш йо вай. Нисса бӀостанехьа хила ма мега иза. Вайна диканехьа дерза ма мега иза. Суратул Бакъара чохь АллахӀ Дала ма аллара: шуна вон хеташ дерг шуна диканехьа хир ду шуна, шуна диканехьа хеташ дерг шуна вонехьа хила тарло шуна, АллахӀана хаьа шуна, шуна ца хаьа шуна ма боху. Вайна хаьа ма ца хаьа иза, АллахӀана хаьа ду. Ма чӀогӀа доьхна хьийзаш ду вайна. Хастам бета. Хастам бета и къонах вай къомах хиларна, хастам бета. Нохчи ву шуна иза. Нохчичо цӀе яккхийтина шуна, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий ларйина аьлла. Ша борзйойла хаийтина шуна. Валлахи, биллахи, таллахи, Ӏарбой ма бу язъеш, Ӏадат ма хилар, Ӏадатехь ма хилар, тахана а нохчийн къоман, нохчийн къамо оха умматан букъ дӀа ма нийсай бохуш. Тахана миллионнами нах ма бу оцу кӀантана гечдар дехаш, вайхара муьлххачо сатосур дацара цунна метте тахана хила. Валлахи, вай хӀуррамо а сатосур ма дара иза. Цуьнан сий ларийна, цунна тӀе а ца кхийдайтуш, укх Дала вайтина волу Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий ларош кхелхина и кӀант аьлла, вай тӀаьхьенера тӀаьхьене а цӀе йоккхур ма ю. Тахана и емал веш верг, цунах хӀума олуш верг Ӏовдал ма ву иза, дин доцуш стаг ма ву иза. Вайна-м ца моьтту бусулба нах, вай окху тӀехь, окху дуьненан тӀехь, рицкъ доккхуш, машена хоккхуш, вай Дала дитур ду аьлла. Дитур ма дац, АллахӀ Дала Къуръан чохь билгал ма даьккхина иза. Шуна-м ца моьттура боху, аша аманна аьлча, оха иман диллина аьлча, шу дитур ду. Дитур дац, оха зене а зийр ду шуна боху АллахӀ Дала дуй. Вайна езаш йолуш йолу аттонаш, вайна дезаш долуш долу кехаташ, иштта атта хир дац шуна кху тӀехь дахар, шу бусулбанаш мел ду. Тахана вайна марзйо и къизалла яц окху динехь, окху динехь саг вер дика дац бохуш. Валлахи, биллахи, таллахи, юкъ Делан Элчан Дала тӀе кхайдина волуш волу сага, цуьнан корта дӀабаккхарца, цуьнан паччахьалла йохаяларца сацош ду-кх и зулам дуй. Кхин цхьа а бехк цуьнан баа ма бац. ХӀун ло тӀаккха коьртах куьг хьакха, коьртах куьг хьакха хьаста, уьш совцур бу хьуна буй? ДӀало, зударий, дӀало, дӀабахийта. Шайн там бича уьш совцур бу хьуна бац. Уьш керста ма бу. Церан дог керсталлах дуьззина ма ду. Уьш Ӏекхарчий хьайбанаш ма ду, къуталгӀийна хӀуманаш ма ю уьш. Шайна юкъахь, царна юкъахь 90% дуй, никахь деш ма бац уьш. Даьхний санна нах ма бу уьш. Уьш муха хуьлу хьан динан реза? Денна буьйсанна а хьан Дала сийсаз беш Ӏаш ма бу уьш. Хьажа хьо Шарли Эбдо бохуш волу оцу Делан мостагӀаша кхин цхьаъ карикатураш йина хьуна. Шаьш хӀаллакбича шаьш бейш дуй? Совцина уьш? Совцург бац, валлахи, уьш ма совцур бу хьан хьуна. Ахь хьайн дезал царах тара кхиа бахь. Царна дезаш, царна езаш йолуш йолу маршо а дӀа а лоьхь. Хьо жаӀар а олдаьлла, хьо французаш нах бу аьлла, хьо дӀаволлохь. ТӀаккха хьуна реза хир бу хьуна, кхин хир бац. Ахь хьо нохчий ву аьлла, хьайн нохчий Ӏадат леладахь, валлахи, биллахи, таллахи, хьуна реза хир ма бац уьш. ХӀунда аьлча уьш Ӏекхарчий ду. ТӀаккха цуьнан корта, бусурба наха, хӀун ю иза, шайга ницкъ ца хиллачу хенахь, Ӏад Ӏаш хилла бах, собар а деш. Шу дукха дахарш. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏад Ӏийна меттигаш ю, иза цуьнан нах кӀезиг болчу хенахь. Цуьнан 10-15 сахьаби бен дика воцучу хенахь цуьнан царне дуй. Иза цуьнан шен хӀуманехара хӀума ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шена лаахь гечдеш хилла, шена лаахь цу маслахьат гуш делахь, шена хӀума аьлча а, шех кхаьрдача а, шена цу хӀумангахь маслахьат гуш делахь, и стаг исламе вогӀур вуй аьлча, цо Ӏаддитуш хилла иза дуй. Амма, валлахи, ца дитина бусурба нах Делан Элчанах, карикатураш яр, масала, и къа дехар цхьана метте Ӏад ца дитина бусурба нахага ницкъ а болуш-м, собаре болуш-м ца хилла бусурба нах. Хилла дин дӀадолуш заман чохь. ХӀиджрат далле хьалхо хилла, ца хилла а меттигаш бу. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кача лаьцна, КаӀбат юхахь, и цуьнан каш хьарша а бина, волчу заман чохь Ӏад Ӏа везар-кх Абу Бакара, ницкъ бац вайга, Делан Элчан етта а еттийта везар шу кхетамца? Ца везар, валлахи. И дац ислам дин. Ислам динанна, ислам дин ду бохуш, ислам дин ма дийца. Тахана охьа ма хевшана шу, усул фикъ, шун аша дешна ма дац, усул фикъ, маслахьат, мафсадат дийца дуй. Оцу аша маслахьат, мафсадат дийцалла хьалхохо ислам дин бӀогӀанаш цхьа жима кел дахийша. Тахана-м ислам дин дийцаша, суна цхьа бежа Ӏу ву. Бежа Ӏуса дийца мегаш ду ислам дин. ТӀаккха бусурба нах иштта ду хӀара нийса дина аьлча, тахана бусурба нах Ӏилма Ӏамадан дезаш хуьлу, Ӏилма дац бусурба нах. Нохчий кегий нах Ӏилма Ӏамадан дезар, хӀунда такъаддум ян езар, хӀара дан дезар, тӀаьхьа дисаш ву бохуш ма чӀогӀа дӀадолало. Шаьш ламаз дечу хенахь, шаьш аттахь юкъахь дохуш долу «وأشهد أن محمدا رسول الله» и олуш верг мила ву Ӏама деза цкъа? Ислам дин ву-м ца боху, Ӏама ма де, дуьненан Ӏилма ма Ӏама де ца боху. Окху ислам дин чохь ду и ша долу Ӏилманаш а, аш дӀа а дахана, хьаэцале хьалха окху чохь долуш ду и шам дуй. Шун Делан Элчан сийларош волуш волу саг шуна Ӏовдал хетахь, и кхетам боцуш сонта хетахь дуй, ас боху шуна, шу цу аш деш долуш долу ламазех ши капек мах бац шуна. Ша берш охьа ма ховшу со. Ва доге, нохчий шуна дин Ӏамадан деза, знанеш хила еза, хӀара дан деза. Шу знанеш мичахь ю алийша соьга? Аш хӀун дина шайн знанеш царна? Цу кӀантагам цхьа знанеш яцара, 18 шо бен хан яцара цуьнан. Им ца хилла, директор ца хилла, я хӀунда дин инженер ца хилла, я бухгалтер ца хилла. Амма, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, окху дуьненан уггара а гӀолехь волуш волу стаг сийта им ца кхийдайтина цо, я шен са ам ца кхоадина цо эцу хӀуманна тӀехь дуй. Аш хӀун дина гайти, шу ма дай тахана, хӀунда дин, шаьш доккхий нах ду, шаьш бен лелош дерг хӀума а ца хета бохуш, Ӏаш ма, аш хӀун дина гайтиш, я укх умматан хӀун дина аш, я нохчий къам марша даккха хӀун дина аш? ВаллахӀи, шаьш инженерш долуш диссур ду-кх шу. Эццахь диссур ду-кх шу оцу керста нахана болх беш. Царна хир ду шу инженерш, хир ду шу доктораш, хир ду шу дуй. Я шаьш цӀа дерзор ду моьтту шуна? ХӀа, шу галдевлла шу дуй. ХӀун иза? ТӀаккха АллахӀ Дала нийса бойла-кх и нах дуй. ТӀаккха охьахевшина, Делан Элчан хьадис ду-кх, صلى الله عليه وسلم: «فليقل خيرا أو ليصمت». АллахӀах тешаш валахь, къематдийнах тешаш валахь дуй, дикатерг олийла, шега ала дикатерг дацахь, таппа аьлла, Ӏад Ӏела аьлла ду-кх. Цундела, валлахӀи, цу блогерш бу бохучаьрга эр дара ас: шу дукха дахарш, шайна ца ховш ца дийца, шу Ӏад Ӏийделар. Кхузахь дайинарг Делан Элчан сий ду, صلى الله عليه وسلم. Цунна пайде, зе доцучу хьал тӀехь дац вай, хьал дийцучу хьал тӀехь дац вай. Вай хьал дац тахана дуй. Дайинарг Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, сий ду, цунах чӀир эцна дуй. Цунах чӀир эцна. Цундела хӀинца дӀадерг дӀанийсда хьовса деза, и цам бусурба нахана, хӀун иза, зе ца далийта хьовса деза, делахь а, и хӀума хила долуш долу хӀума емал деш, иза цу терроризм еш дӀа ма долало шу. Эте вай тӀаккха. Цхьа нах бу охьахевшина, запись гина суна дуй. Бусурба нехан бераш кхайкхам бо. ХӀинца дешар дӀадолуш ду шуна боху. Цара и карикатураш йийр ю шуна, бусурбана шайн дешке, наношка алат, оцу берашка собар хила. Собаре хила, и карикатураш йийр йолуш ю шуна цу ишколашкахьа, тӀаккха шу собаре хилалаш, собар дерш, вай Дала элча чекхваьлла шуна бохуш, иштта къамел хазана суна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сан дог эккха ма эккхара и къамел хьахадаш. Шу дукха дахарш, бусурба нах дац шу, шуна хьан ма гина алиш соьга, бу Дела элчан сий дайуш метте, Дела элчан сий саца веш метте, шайн бераш школе дахийта шуна хьан ма гина. Дуккхий къамелаш-м до вай, шуна муьлха дино ма гина иза. Шу эцу къамелаца шайн бераш жима долуш дуьйна хьа. Шу берашка хӀун ийман хир ду, хӀун ислам хир ду, мос дийнахь дац пхи оза дац, кӀиран чохь пхи оза, Дела элча сий саца веш волуш волу карикатурашна тӀехь собар де боху аша, тӀаккха шайн берашка хӀун ислам дин хир ду царна. Оккха цара эр ду-кх, хӀара-м тхуна хьагайтина стаг ма ву, хӀара вон стаг вара бохуш, вийцаш ма вара бохуш. ТӀаккха хӀун бусурбалла хир ду царна, цо хӀуманна ойла йиний аша? ТӀаккха шу аша дууш долу рицкъан, аша дӀабоккхуш болуш болу некъанна хӀун беркат хир ду? Шу шайн бераш Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза сийсазвеш волуш волу метте, и бераш дӀа а даьлла, шу Ӏаш хилча. Беркат хир дуй шуна? Валлахи, хир дац-кх. ТӀаккха аша деш долу ламазе хӀун до? И илла а, билла а и бер дӀа а дахана дац, церан и кортонаш ца талхийтича, ца волуш ву хьо, шу и хӀуманаш лелош берш. Ва дӀагӀо, ва да, дӀагӀо, хьайн дин дадда, дӀагӀо. Меттиг яц, хӀара ду-кх, валлахи, ю-кх хӀара дуьне шуьйра ма ду хӀара. Хьуна миска хьайн нехча бепиг дууш Ӏар гӀолехь ву, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀума а дешам, иштта а, вуьшта а дацара вай. ДӀа а вале, цара лелош долу хӀуманна тӀаьхьа ма хьежайта. Ма кхиаде хьайн бераш эцу хӀуманна тӀаьхьа, дӀа а вале, хьайн нехчий бепиг дууш Ӏар гӀолехь, валлахи, ду хьуна, хьайн эццахь цхьа иттех уьстагӀ эц. Вай санна долуш долу нах, вай окху тӀехь, вай и хӀума дийца даьлла, вай и хӀума лоьлда даьлла ма дай, и жӀаьлеш майра девлла. Догге Макрон ву, Макрон ву, ислам динах хӀума олу стаг. Макрон ву, ислам динах хӀума олу стаг, милаха шайн паччахьна тӀехь 90% дуй, къуталгӀий население йолуша Ӏаш волуш волу Макрон ву вай динах хӀума олу. Цуьнан мотт муха шершан те? Макрон ву тахана ислам дин къиза ду баха йиш йолуш Алжире шаьш веа вийна волуш волу 5 миллион стаг вицвелла царна. Шайн музейш чохь лаьтташ йолу бусурбанеха кортонаш, цуьнан даьӀахкаш йицъелла царна. ТӀаккха цара баха деза ислам дин къиза ду. Валлахи, ца гина вайна, бусурба динагара царна цхьа къизалла ца гина, цара йина йолуш йолу къизалла а дукхах дуй. Бусурба дино тӀом беш заман чохь зударий, бераш дайуш дац, дитинаш хедош дац, церан кирсанаш тӀехь куьгаш кхийдаш дац, тӀом беш а заман чохь. Окхара 5 миллион стаг урташ хьаькхна охьа ма виллина. Окхара миллионнами зударий хьийза ма бина. ТӀаккха а вай дуй, къизалла ю иза олу. Кхин цхьа нах бу, царна жоп дала лаьара суна. Делан Элчанах карикатураш йича, Делан Элча карикатураш йина аьлла стаг вийча, хьан боху, Ӏовдал хӀума ду иза, Делан Элча сий лардан эшаш дац, вай Дела сий лардан эшаш дац, царна Дала бекхам бийр бу бохуш. ХӀай, дакъаделла шу дине дуй. Валлахи, ларор дара аша, шайн чуьра зудчуьнан и сурташ дехкинхьара. Валлахи, ларор дара аша, и сий дуй, шайн чуьра дезалх цхьаьна сурташ оцу хьехархочо дехкинхьара. КӀеларра а иза кагвина охьа ца кхуссуш Ӏийр ма дацара шу. Шуна Делан Элчан сий лардан дезаш ца хилла-кх, амма шайн чохь, шайн рицкъ даккха стаг веача, тӀаккха лачкъадан стаг веача-м такхам ларор дара ас. ТӀаккха, хӀун ю иза, и дукха дина. ТӀаккха хӀун до аша Делан Элчан хьадисан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Анас ибн Малика хьадисан: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Шуха цхьа а кхочуш иман диллина хирг ма вац шуна, шуна, шу дегнашна со везаш вацахь, шу берийла а, шу дезалийла а, шу берриг нахалла а гӀолехь. ТӀаккха тахана вай меттах довлуш хилча, вай нохчашна урс тоьхча, вай къоман стагана сий тӀе кхийдаш хилча, вай меттах довлуш хилча, вай вовшах детталуш хилча, Делан Элчан сий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цунна меттах довлар аша нийса дац аьлча, шу хьал муха хуьлу? Шаьш Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пхиъ ламаз деш дийнахь, пхиъ оцу кӀеларра а аша хьохош волуш волу Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий, иза оцу нахалла а лекхох дац бохуш хилча, шу хьал муха хуьлу шаьш ойла ейша? Нийса кхетам бац иза, жахӀилнех къамел ду иза. Вайна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дегӀмашалла а, вай дезалийла а, кху дуьненна мел долуш долу хӀуманна а везох хила веза. И везох валахь, цуьнан сий лардан вай милла хенан кийча далахь, таккхе ду вай, боккъал долуш долуш долу бусулба нах. Боккъала Делаца иман диллинчарах хӀара хир ду вай, дац. ТӀаккха аса хӀинца кхайкхам бо-кх, со хазаш мел волчуьнга дуй, эфираш еш хуьлу блогерш, бевзаш нах, спортсменаш а. Шу Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу тешаш делахь, цуьнца шу иман диллина делахь тахана, кӀеларра а дуй, дист ца хилуш ма Ӏе. Тахана шайн элчан сий ларде, тахана вайна иза сийлахь войла, иза вайна мехала войла, вай синош вай цунна хьалха лахдиной, вай синой мах охьабожийнийла тахана хаийта дуй. Таппа алий ма Ӏе, проблемаш хир ю шуна, хӀара къамел деш волуш волу суна а хила мега шуна проблемаш, ас хир ю ца боху шуна. Тахана проблемаш хир юра бохуш, и жӀаьлеш, тахана вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀекхийдайта вай йиш йолуш дац шуна. Самадовла, тахана хан ю шуна, дац вай самадовла. Тахана лаца хӀума ца аьллай, тахана хӀума ала дуй, тахана ас кхайкхам бо-кх со дӀа мел хазаш волчуьнга, йоккхий аккаунташ мел йолчуьнга тахана дист хилда, лечкъа а ца лечкъа шайн яхьамаш хьа а гайташ, дист хилда дуй, кӀеларра а дуй, ши-кхо дош ала дуй. Вай миллох маттахь ала, миллох бусулба стагга дӀакхачаде, вай дойла мокъан хайта вай дуй, мезий санна вай цхьанхьа тӀе дохкуш делахь, ди доцуш дуй, вай дойла мокъан хайта вай тахана дуй. КӀеларра а вай деш дерг иза ду шуна тахана, вай ца боху, тӀелеташ, шаллак бе царна герз детта ца боху вай. Амма вай меттанаш левш дуйла, вай меттанаша «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах» олуш дойла а хаийта, валлахи, биллахи, таллахи, хӀара нохчийн къам бен дуй, окху дуьнен тӀехь дистхилаш доцушехь, валлахи, вайна гӀолехь ма ду шуна, Аллахьан хьалха дуй, вай нохчийн къамо ларийна аьлла дӀахӀотта Делан Элчан сий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ас, со дӀахадаш мел волчуьнга боху ас дуй, дистхила, дӀа ма дахийта хӀара хӀума, уьш боьха хӀуманаш кхин а, и Шарли Эбдо уьш а дуй, меттах бевлла шуна дац, вайна далуш дерг а дайта вайга Аллах Дала, вай Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий лардан а, цуьнан сий тӀе ца кхийдайта, ийман а, доьналла а лойла вайна. Аллах Дала къинхетам бойла вайна. Аллах Дала бусулба нахана тӀедогӀуш долуш долу зе-зулам юхатохайла. Аллах Дала вай кхелхича хенахь, вай тӀаьххьара дешнаш «Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах» деш вай цунна дуьхьал дахар лойла. Аллах Дала и керста оьша а войла, и жӀаьлеш дуй, совца а дойла, Аллах Дала церан дегнаш чохь кхерам босайла, лакха а сийлахь волуш волу Аллахьага доьху-кх вай, шен луьра Ӏазап царна цӀе доцурца. Я Аллах, тахана тхо гӀийла ду-кх, хьо ницкъ болуш ву-кх, я Аллах, Дела, хӀаллакбехьа уьш, я Аллах, Ӏазап доцадехьа царна тӀехь, я Аллах, хьо веза а сийлахь ву-кх хьо, тахана тхо ницкъ болуш, тхо гӀийла ду-кх, тхан ийманаш бахьана долуш тахана хьан элчан ахь вайтина волуш волу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе кхийдича, тхуна жоп дала тхоьгахь ийман ца хилла-кх, тхан дегнаша эгӀазга даха ма дезара, эгӀазга ца дахана-кх. Я Аллах, Дела, эгӀазга гӀохьа царна. Я Аллах, Дела, хьайн эгӀазло тӀе йосехьа царна. Я Аллах, Дела, цунна сий тӀе мел кхийдаш верг, я Аллах, Дела, хӀаллаквехьа, бекхам бехьа, веза а сийлахь ву-кх хьо, я Аллах, Дела, лардехьа айхьа вайтина волу, айхьа сийлахь вина волуш волу Мухьаммад ибн Ӏабдил-ВаххӀаб сий, хьо войла хаийтахьа царна, хьо войла хаийтахьа царна, я Аллах, Дела, хьайн ницкъ бойла хаийтахьа царна, я Аллах, Дела, я Аллах, Дела, гӀийла болуш болу оха доьху-кх хьоьга, я Аллах, Дела, хьо войла хаийтахьа царна, я Аллах, церан лаьттанаш эттӀош, я Аллах, Дела, церан лаьттанаш эттӀош, сигаланаш царна тӀелоьгехьа, я Аллах, Дела, бевддачара а, кӀеларбала меттиг а йоцуш, я Аллах, Дела, хӀаллакбехьа уьш, я Аллах. Хьан эггара окху дуьненна долуш долу гӀолехь волуш волу стаг сий тӀе кхевдина-кх уьш, я Аллах, Дела. Ахь вайтина, ахь харжа а хеттина вайтина волуш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе кхевдина-кх уьш, я Аллах, Дела, хьайн бекхам бехьа царна, хьайн бекхам бехьа царна, я Аллах, Дела. والحمد لله رب العالمين.